Samping. Belum ada orang datang, udah pada sampai. Rombongan orang ganteng belum pada sampai. Aku nggak ada lihat, Bang. Oke. Bukan lagi, biar Jeffrey Nicole. Nah, kalau ini tukang jengkol. Kemari bener-bener berkeras kayak masuk. Iya, Bang. Lu berkeras. Iya. Eh, apa lagi? Ikan, tar dulu. Apa itu? Tar dulu. Diomelin sama anak. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Gua punya jawara palang pintu, nggak izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Jadi udah pakai syarat. Pakai syarat. Baik di Tanjung Barat, bikin kana tolong jadi. Kalau abang mintain syarat, syarat yang mana? Ayo turutin. Kue putu bukan sembarang kue putu. Kue putu dijadi di atas wayang. Ini mantu bukan sembarang mantu. Yang doyan ngaji sama sembahyang.